Harry Doodle, pesawat N20 kebanggaan Indonesia yang tahun 1995 Indonesia bikin sejarah. Pesawat N20 Gatot Kaca, buatan anak bangsa, berhasil terbang perdana di langit Bandung. Dikembangkan oleh B.J. Habibie dan IPTN, pesawat ini jadi yang pertama di dunia pakai teknologi fly-by-wire di kelasnya. Desainnya canggih, mampu angkut 50 penumpang, dan cocok untuk wilayah terpencil di Indonesia. Tapi sayang, krisis ekonomi 1998 menghentikan proyeknya. Meski terhenti, N20 tetap jadi simbol kejayaan teknologi Indonesia. Bukti bahwa kita bisa mandiri buat pesawat sendiri. N20 Sang Gatot Kaca dari langit Nusantara.